Tiyeni ku program ya lero ya gwede kugamba nkhani zosiyana zimene zikuchitika ntchito yathu ndikubwera pano tikuze notenga oyenderera mwina mwamva kapena mwaona pena pake anthu akufotokoza mokomera iwowo ife timabwera pano kuti tikambe zona zenezeni. Program ino ndiyo maonera ndi chidwi ndithu chifukwa ino ndi nzika za dziko lino ndi mmayeneka kudziwa kuti kodi mdziko mwanu mukuchitika zotani. Ine ndi Selina Dumbula timakunyadirani kuti makhala pamenepo kuyitsatira program ineyi ya gwedegwede. Ndinawo Bambo Steve Kondo Banda monga mathawi zonse mndilole ndiwalandira zikule nkhani zimene tabwera nazo. Muli bwanji Mbanda? Tili bwino. Takulandirani ku program ya zikomo kwambiri. Zikomo. Dzulo achiwiri kwa nduna yona za mdziko. Norman Chisale. Adapita ku nthambi yona zopulinta ziphaso zoyendera. Okay. Ya immigration. Chabwino. Kumeneko adauza anthu omwe adapeza. Fantu akhala kudandaula nkhani ya passport. Kwambiri nkhani ya chinyengo. Kwambiri mtengo omwe umaperekedwa passport sumene boma linayika. Komanso kuchedwa. Kuyika kapamwamba kumango avutitsa anthu osiyana-siyana. Anthu cholinga cha passport makhala zinthu zosiyana-siyana zoti ziyathandize pa moyo wawo. Chabwino. Ndeno anauza anthu kunena kuti amene akuzuwa kuti adapereka ndalama pamwamba kupitirira mtengo wa passport. Lero apita Capitol Hill. Umboni wake. Okay. Kumeneko akauze kuti akuchita za chinyengo ndi ndani. Chabwino. Nkhani yabwino kwambiri. Yomwe anthu ambiri anasangalala nayo. Madrayiva amene basiso ndi makondakita akupemphana Chisale kuti mukamaliza na immigration mukacheze nawo. Andizokamba. Kunena kuti amapereka ma 2000 misemo opanda GR. Government receipt. Ndalama mawapita kwa account number 1. Da kuti ndiyo mwadavotera kwambiriso IPM madriver amene basi ndi makondakita. Nda kwapempha Chisale kuti mukacheze nawo. Ali mmayina anthu amandira mathupino opanda GR. Okay. Podzuka tsiku la lero mafuta ngalimoto akwera. Akulu. Ukumati wakhala jenkha. Nkumali iso ndate. Koma moyo utilimba. Pamenepo. Akwera ndi 41%. Ndalama yochuluka kwa. Ndi ndalama yochuluka kwa. Kwa basi. Zomwe zikutanthauza kuti chila chilichonse chikwera. Ngati mmatsatira program ino, chisankho chisanachitike. Ninkanena pano kunena kuti boma linasolo mwiri kubweralo. Lizakweza mafuta kwambiri. Chifukwa chokuti boma lili pano likubisa mtengo wa mafuta weniweni. Okay. Makumbukira. Okay, munanena zimenezo. Munanena zimenezo mafuta adzakwera ndithu. Mafuta adzakwera. Komano chimavuta ndikwawa no chimawawa amene ali ofutika. Ndichokomera anthu andalama, chifukwa zawo zimakhabodo zili pamwe. Komano anthu omwe malipiro awo sadakwere, business awo ili pomwe pacha. Fama transport akwera. Katundu wa mtundu inaliyese wakwera kuyambira tsiku lalero kumene chimene chocho ndi 41%. Hati ndikachero sepaja ka 41 pamwamba mmene azili zakhalira ndithu mu tsiku lalero kuti ayi ndi 5000 palita ano tingotero fama ka 50 pini ndi 5000 ndithu ndikuti ena salary idzingokwana 10 liters salary uzafika half tank. Sawa, uzafika half tank. Tuseka ngati zabwino komano sizoyenda. Ndofunika kuvala dzilimbe. Koma mavutowa ndochoka patali. Ena nkumati amachoka patali. Tikatere kapena mwina timva kuti zasintha. Ndikakamba kunena kuti nkhani ya mafuta boma lapita linji limagwirira bala mongo ligwirira dzenje. Obwera adzavutika. Zikaoneka ngati ndikunama. Lero ndizomwe zadani zapherezera. So chowawa ndichonena kuti katundu wina aliyese akwera mtengo. Mayendedwe akwera mtengo. Ndalama ya anthu ndiyomwe ija. Ndeni chomwe chimakhala chotani chopweteka. Chabwino. Jomo Osman musanapite kwanu. Lero ngati kuli ma department ndi makonda kunena pano. Kwa ma DC anthu amachedwa kuntchito. Kuma City Council anthu amachedwa kuntchito. Meya wa dziko lonselo la Malawi Jomo Osman. Meya wa Blantyre. Meya amene anapita kachosesa zinyalala kunzuzu. Meya inali konko. Jomo Osman meya wa Malawi yonse. Meya wa Blantyre. Adalawirira kuntchito bamalawirira. Okay. Adayima pa gate half 7. Ndipo aliyesa mabwera at half 7. Pa half 7 nthawi yambira ntchito sitofikira kuntchito. Akati ntchito mbamba half 8.
sindiye kuti uzifika half 8 umafika 25 half 8 ndio yambira ntchito so peza kuti anabweza onse omwe anachedwa ku Blantyre City Council ndi chinthu chomwe tikufuna kuti chizichitika mbomamo mbomamo nalowa chizolowezi ndekuli kwa ma DCU amabwera revenue service awo ndono njengerepo chitsazo tikuyenera kuti dziko likuti liyende tikuyenera kuti amene akuthandiza IPM akhale so anthu amachawi pofuna kuti iwo ndi ma service provider service provider ngati uli neso kuyenera kulawirira kuntchito ngati uli dokota zili mchipatalamo anthu amabwera tsono mudzapite kulumu wani kukwenze kucha anthu ikamatha 4 line makhala yafika kale umafuna kukhotera ku pharmacy kucha ngati kufuna zikalowera ku mochalo ngandofuna chithandizo ali nthenda ya sugar auza kuti asadye afuna zayeze ena ali ma BP ena ali ndi zinthu zokuti afuna dzabuke tsikulo dokota akabwera tenikolo mama akafikaso koma anthu ena afika 4 akafikaso kungoona anthu angapo 12 koloko apita zimakhala zinthu zowawa ngati umagwira ntchito tumikira anthu tenti akodani anthu zenena chilungamo atha kukhala m'malaini pa heavy center po anesi sanabwere HS nawo sadabwere clinic officer pamene pona usadabwere sizimayenda imwe munanena rena oyinda makani mavuto ena kumasinjira yothera mavuto iyeyo chifano amakhala diki ngati uthamangira ku private teni bwanji dziko manga za private izo mboma mutisi ntchito yote asira anthu ena amene akuyisaka fa kuti madokotala ambisa nembedwe ntchito manesi ambisa nembedwe ntchito facha awawa amene opanga zawo ndenga tifetu upanga zathu za private pita mukapanga za private musiye boma lilembe anthu ena amene angathe kulimbikira zizuza napo chilungamo palawa zima wawo ukapita kuchipatala uwona anthu amene akuzizikira akuti adokotalawo kali ali pa on call kali kuti phone sakuyankha koma munthu wachita ngozi okugona pa kutaya magazi sizabwino chabwino Moses Kunkuyu ari anakazipereka okha ku polisi arani ala kwa chana akunkuyu director wa campaign chipani cha Malawi Congress Party maso nduna yakali ya za information komanso amene ankafunira kukongeresiko kuti akhale leader of opposition koma dzanja la mtsogoleri lalo za ena dzulo adakazipereka kulikulu la polisi kuli Longwe atamva kuti amafuna chabwino akuti akuaganizira kuti adalankhula mawu ena ofuna kubweretsa chisokonezo pa maliro amalemu Kadzombo madalitso Kadzombo kulikulu la chipani cha Congress chabwino malingana ndi mmene ati anthu ena akupangidwa treat ndi bomali kuti sakupangidwa treat mwabwino ndi adalankhula mwamiyambi kutero adalankhula mokuluwika kulankhula mokuluwikako ati kukoneka ngati kuti akhoza kubweretsa chisokonezo ndeno amanga dzulolo ngakhale loya wawo amanena kuti iwowo adotetezedwa kuti asamangidwe chifukwa chokuti anali akupita kukagwira ntchito ya parliament makomiti a parliament malamulo amateteza aphungu a nyumba ya malamulo kunena kuti phungu wa nyumba ya malamulo pamene parliament ikukumana sangazengedwe mlandu ina lonse kumangidwa kapena kufunsidwa nkhani za mlandu ina lonse komanso pamene ngakhale parliament ijamaliza koma ngati phungu kumakhala komiti osiyanasiyana amakhala kukumana mu nthawi imeneyi kandi ya agriculture kaya ndi yachani ndewe kakhala kuti so uli mu nthawi imene jama komiti sumayeneranso kuti umangidwe ndewo akuti ngakhale amanga atali otetezedwa ndi lamulo limene lolo chifukwa chokuti anali akupita ku parliament kugwira ntchito ya komiti yomwe alipo koma akasiko yamba mu nthawi ya kongeresi Asamiru Sulemani adamanga akupitanso ali mu nthawi yoti komiti yawo ya agriculture inali ndi mkumano koma boma la kongeresi silidamveso zilizo zimenezozo adatani adamangabe ndikusonyeza kuti ndekuti ngati awakunena nzoda kuphwanya malamulo nawonso akongeresiyo adakhalaponso akuphwanya malamulo okhuza kumangidwa kwa anthu ena nthawi yachani ya DPP ngoti chinthu pena ukachoka mboma umafuna zooneka ngati kuti kuwatsata malamulo kuwatsata malamulo ndimamvera press conference yawamangisa MCV ndikumati kuti mmadziwanso mudakakhala mmatsata malamulo a Martha Chizuma mudakazuza chochija
okuyamba kuzizindikira no pano kuti izi zinazora activity swalo opposition zina amazona abala kwaso zina kubati koma apano nizukanga kuti nkhani zake koma ndikukhawulitsana ndale zimene sizwena umakhala koma mabero kuti mapulika ndi ndikukhawulitsana zijani manena zija zoti kumanga kukhawulitsana nkena kuya compensation mnandidani ka mnatani fati katere nkhani leo ndipita ku court boma likwena likapereke umboni ogwirika court silimatengera za emotions anthu koma umboni ogwirika kuti zomwana lankhula akunkuyu zinadidi zobweretsa chisokonezo palinso wadamanga anduna akaleona za polisi masiku 103 apitawo apolisi amapasa salute akafika nduna yawo yafika Ezekiel Ching'oma ndithu patangotha masiku anali chakuti apolisi amaja amapasa salute aja adakagwira wapatsidwa belo dzulo adakuwaganizira kuti kugwiritsa ntchito ndalama pofuna kupanga za upandu chabwino ndithu akuti anatumiza ndalama kwana 3.9 million kwa ganiziro la 3.9 million kwa Gresham Lungu ku National Bank account kuti agwiritse ntchito yosowesa a Sylvester Namiwa ndithu Sylvester Namiwa ndio makonda kumanga kwambiri zonetsero susana ndi boma la Malawi Congress Party chabwino ndipo aboma limapempha imwe asungebe aliso ndi mulandu wina be court lanena kuti ayi mudakafufuza kai mlandu meno bwere limodzi pano kwatulutsa pa belo pakadali pano nde amenewa nduna kale aza mdziko Ezekiel Ching'oma amenewa atulutsa atamanga nana Friday limenelo ndithu nde nkhani zachezo zikwenda motero zilili pano kunkuya khala member wa number 5 wa chipani cha Malawi Congress Party ndithu ndipo kubanga kukupitirira kudakali mkati chifukwa tikuvotera na weekend akuluakulu ena Congress weekend adabisala ochuluka komano akuti oloka bisala ukabisala kuti saumanga Friday akakumanga kandira chitatu aziwerengerabe ya weekend jaze ndale ndakuza DVV simakazama sewera ilungati mbaka ndazari kusala wate ababagira tozo kuti koma yomwe ulizomanga nazo bazika kuti mlandu olipo na mapero tisamveza tikamva kuti ayi nthawi imeneyi mukanena kuti ayi akuti akagula fertilizer kubuchara tikazalwa ife tizapanga chakuti kuti zinaida akuti anapanga chakuti wakuti wabandama mwakuti nkhani zimene zijazi zomwe tofuna kuti tidziona kuti pali kafufuku ndikumangana milandu inayi inde ikhoza kufuna kukhazikana chete koma tili ndi umboni okwanira kuti khothe likakhala convinced ndikwapanga convict anthu wake amene tikufuna khale chete pa Malawi pakadza pamapeto pake adzakhala kuti ndi Malawi amene opereka chipepeso kwa anthuwa zikukhala bwanji ndi tikufuna milandu ija tikauza wakufertilizer ku pharmacy wakuti wakapanga chakuti kodi adabweretsa bridging foundation ndi ndani tolinga chake chinali chake milandu yomwe tikufuna milandu ya mabilioni ija ndalama komana abisala timamva mukumatiuza kunena kuti anthu akuba forex kumakabisa kunja kufuna ndalama zizo zibwere so milandu tinatake tokuti umboni wake ukhothu kavuta titatisiya kumbali tikufuna milandu yeniyeni maglandu kuphunzirakonso kuti asapange zomwezo si imeneyo nanga chuma chawocho chikasungidwe tifuna milandu yoti chuma chawo chisungidwe mmene munkatiuzira mu JTV wachisunge mwana sungira chauje kudana nasungulidwa chake achisale achisale adakhaulitsidwa anasungira Congress idakhaulitsa achisale kwambiri osati malamulo osati malamulo adakhauli malamulo bweza adapezeka olakwa kuba pazaka 5 adapezapo olakwa ndimakuti kutalowera kudakungukhaulitsana chabwino tipite ku nkhani ina amene zikuonekera nkhani zatichulukira zopuma zitivutira nkhani yathu yotsatira ACB yamanga ma officials a Green Belt Authority ndi ma contractor ena ataninso amenewa bungwe la ACB ndipo ACB yapano yamveka kwe ndipo kathawi inaijama kumanga 11 kwa 12 kwa kupasa belo kumaka kugonesa kusero ACB yankulukuta moyo ikumaka kugonesa kusero inaija ati munthu uti wakuganizira bandalama mabilioni ati kumwitana basi mfusa kena kunduza ati akupasa so belo kopo ine kugonesa kusero yamanga
ma official fufu 5 au Green Belt Authority komanso ma contractor atatu pa nkhani yokhuza kuganizira nkhani ya katangale chabwino zikutsatira dandaulo lomwe analandira ICB pa 10 November 2025 kunena kuti kumeneku Green Belt Authority adapereka ndalama za nkhani 30.9 billion kwa anthu ma contractor ena omwe ntchito sidagwirike iwowa adapasidwa ntchito ma contractor amene wawa yokuti akhoze kapena kumanga ma irrigation scheme angapo panali ina akamati Nthola Ilola ya kukalonga ya Luweya ya kunkhatabe Mlambe ya kumangochi ndi kunchalo kuchikwawa komano anthu amenewa adapatsana ndalama popanda performance bond inaliyonse kapena certificate yokuti ntchito yagwirika kapena kukaonetsa kuti ntchitoyo yagwirika kungopatsana choma kuganizira ICB kuti 30.9 billion zomwe zili ndalama za nkhani kwambiri anthu adangopasana ndi akuti ndalama zimene zadalipira ku mabanki osiyanasiyana koma anthu adakapanga withdraw ndipo ndalama mwazina mwa ndalama zimene zizi adagwiritsa ntchito pa kampeni ya Congress zugazo ntchito mwa ndalama zimene zizi adagwiritsa ntchito pa kampeni ya Congress ku transport kupangira print zosiyanasiyana ndi kugawa ndalama zosiyanasiyana nthawi ya kampeni ndipo zinazo akuti anthu ena ogwira ntchito ku Green Belt Authority adagawana ndipo SCB ndi ma warrant of arrest ena anthu 5 atatu aku Green Belt Authority ndi ma contractor ena awiri omwe sakupezeka pakali pano nathawa weekend koma akuti apeza nawonso amene akuganizira ndi nkhani imene kutani ikukhalira nditimva kutsogolo kuti ili motani limene yayambira ICB ndipo ikunena kuti ikubwera ndi mkokomo muzikhala okonzeka kale lijaka kuitana ni mongopita mutapisira nthumba kuti kandipasa belo siku mwelo ayi mudzenda mchikwama chokwada iyi mudzenda mchikwama chokwada endi ndakuwuzani kuti muzisowa Thursday adamveratu unaona kamathawira Thursday Mpekezea zuma kaza apeza diwe. Kwaneno akudziwa nje madajina. Akudziwa nje madajina. Ambira Congress. Nje madajina kujidziwa. Acha bwino. Uribe ndaponda baja. Mbira ngapo. Lachina itofolo kubasana bino. Pafona osanga bagwi. Kupatwaika. Chawiro tibiro kunkanina achimwendo ali bwanje ali chere chimwendo ndifusa ine makhanda chimwendo inu mesa mafuza nkhani ali bwino koma aliko ali pa belo adapatsidwa belo lachitatu chatha khala ndithu m'manja mwa polisi pafupifupi masiku 21 monse momwe mpulumutsi Yesu Khristu mwana wa Mulungu amabadwa ali m'manja mwa polisi monse momwe anzelo akummawa amachoka kummawa atatenga mule atatenga rubani kuti akamone mwana Yesu adali m'manja mwa polisi monse momwe Herodi atazindikira kuti anzelo akummawa ampusisa kuti sanazereso kunyumba kwace wala mwana Yesu yamba chaka chimodzi kubadwa kutsika mmusi aphedwe iwo wachimwendo adali ali m'manja mwa polisi akhala kudikira belo pamulandu owaganizira kuti ankakoza chiwembu chofuna kupha mnyamata wina amatika Frank Chiwanda chomwe chidachitika atamanga adakasunga kaye kumaula kudikira belo imeneyo ndi ajaji adanena kuti atumiza chigamulo chawo kudzera pa email za makonozi fana tikupita mu nyengo yachani ya Christmas chabwino ndipo wiki yathayi adanena kuti belo lachiwiri alamula kuti apereke belo kuti iwo afande amene adapempha belo akakumanga boma silikupemphera belo umapempha iweyo kudzera mu maloya ako chabwino ndiyeno komano lachitatu maloya awo ataona kuti munthu wathuyu
boma silinamuzepo mulandu amene walakwa sadapange charge sidapite ku court kukanena kuti tikuzengani milandu iyi kuti mukuvomera kapena ayi amongo asunga nde atawerenga malamulo loya wawoyo adapita kapempha mati judicial review kunena kuti ayi boma liti kungomusunga munthu angayi komanso likupitirira masiku omusungira nde mkhoti kuja ataona adanena kuti ayi nkhani ya bhelo iluko poti ili ndi pempho lina la nyuwani malingana ndi mmene malamulo akukhoti amendera aza malamulo akukhoti fa ntchito ya khoti mukapempha khoti limatanthauzira lamulolo ndikuona pemphero ngati likugwirizana ndi malamulo chabwino nde lidaona kunena kuti iwowa atulutsidwe pa bhelo atulutsidwe ndithu nde anthu kudali kuwanyoza a Justice Kenyatta Nyirenda koma chidali chinthu cholakwika chifukwa chokuti nkhani ya khoti ndikutanthauzira malamulo komanso kumva pempho la munthu ngati lili loyenerera nde khoti libaona kuti ndi malamulo kodi ndi chomwe apempha munthuyo chikugwirizana nde iwowo ngakhale panali bail application imwe adapempha komanso adakaona kuna kuti munthu wathuyo akumusunga sanauzidwera china chilichonse akungomusunga tatamusunga mukhanya lamulo sakana kapempha imene nakapanga apply judicial review khotiro ndikuona mwantu ndotani mwantu ndotero ndikuona kuti atha masiku 21 munthu ongomusunga osamuza china chilichonse kuti bino titani timutulutse nde adamutulutsa atatero iwowo poti anakapempha bhelo adakapitanso kukati chotsa bhelo ija kukauza khoti bhelo tuja tikuyipanga withdraw imwe tinapempha chinanga si munthu wathu watuluka koma boma limanena kuti liona bwino nkhani imeneyi kuti nalonso lipite ku khoti likaone kuti zikhala basi sikuti mlandu ndekuti wathera pomwepo ndekuti upitirira siku likayema fayi ndoti boma likanenano kuti awa adatere awa tikuwaganizira motere kuti pakhale zinthu zotere so ntchito ya khoti ndikutanthauzira malamulo ndikutanthauzira mapempho osiyanasiyana pogwirizana ndi lamulo ndekuti khoti likalamula mogwirizana ndi pempho lanulo ndoti chinthucho chikugwirizana ndekuti amaona kunena kuti okay munthu umene walakwiridwa kapena wakhoza adakhala kuti judicial review iyi sigwirizana ndi malamulo apempha pempho limene lili anthu alibe fundo zokwanira zichemati khoti lauthetsa lachotsa lakana pempho limenelo ndi mmene zinakhalira komano tiye tisiyeni kupanga ataki judiciary mwina zinthu zina mwina utanthauzira malamulo yamakhala utanthauzira malamulo khoti silimayendesa zinthu mene ife tikufunira kuti kaya ni mkwiyo kuti tikumuona kuti uyu ndi olakwa basi walakwa nthawi zanji komano kuti kodi zikuti bwanji zikutati chabwino president wa Football Association of Malawi Fleetwood Haiya akufuna makamaka 200 million kuchokera kwa president wakale wa famu awotanya milandu ati pa zinthu zina zimene analankhula zokhuza iwowo zowayipisira mbiri mpira ndi chinthu chimodzi chomwe anthu ambiri amachitsatira dziko mulaso dziko lapansi kuti uzaone maonelonso mapeza anthu ayikati mafoni kukhutu akumvera sports ali ku stadium komweko koma wakuonerabe mpira pamwelesa anthu pamodzi mpira ndi chinthu chimodzi chosangalatsa kandi mpira wakunja dziko momwe muno so amene ali president wa famu pano Football Association of Malawi Fleetwood Haiya iwowa amadagonjesa awotanya milandu pa 16 December 2023 ndi mavoti 23 awotanya milandu 13 iwo ndikukhala president amene wa Football Association of Malawi akuti awotanya milandu akuganizira kuti adalankhula zinthu zina pomwe amacheza ndi mati podcast pejina face to face podcast izi zamakono podcast ndamakono kupatula wireless ya television kupatula mati podcast ya zamakono ndithu amene dziko likusunthira ndi akuti pamene popa akuganizira kuti adalankhula zinthu zina zomwe hayakuona kuti zikhoza kwaunongera mbiri yawo ndipo akunena kuti akufuna kuti awotawo pepese ndi 200 million komanso apepese komanso zomwe analankhulazo azipange withdraw koma maloya awota atayipeza kalata imeneyo akuiunika ndipo akuti ayankhapo ndi mmene zilili pakati pa Fleetwood Haiya komanso amenewa awota nyamilandu nde kukumabweranso manong'onong'o kuti mwana wa mpondamatiki wina mwini banki yayikulu banki yomwe ili paliponse anthu akungofalitsa kunena kuti ayi amene yonse tikufuna timpemphe akayime pa mpando wa president wa famu chaka cha 2029 koma muno wake sadalankhepo kanthu koma nde yatentha kuti mwana wa mpondamatiki amene
apite ku farm. Chabwino. Mponda matiki wina. Mponda matiki wina. Mwini banki yaikulu. Banki yawo ili paliponse. Ndithu. Simatipi. Chabwino. Ndithu ndetidzona kutsogolo kuti mwana mponda matiki amene akayima adzavomera. Pano padakali pano ulida haya. Chabwino. Polisa kupira. Aone manongonongo chabe. Manongonongo chabe. Chabwino. Sitizipita basi. Ndithu. Chabwino tathokoza kuti mwazula nkhani zimene tinabwera nazo. Kumaliza motero program ya lero ya gwedegwedo kamba nkhani zosiyana-siyana zimene zikuchitika kunjako. Ife pano timazafotokoza nkhani zikuyenda bwanji, pereka maganizo athu pamene pakulakwika timadzudzula, pamene zikuyenda kuyamikiranso ife timabwera pano kuzayankhula zoona zokhazokha. Amene amatizikutira nkhani mwa nthawi zonse Bambo Steve Kono Banda, ine ndi Selina Dumbula, pamakina panali Sumeya Chitela, pa FCC Maya, pa kamera panali Maxwell Frank, ine ndi Selina Dumbula. Pitizani kuonera maprogramu ena otsatira. Gwede!